أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Васиюн вихьизавиялъул баян. Васиюн вихьизави абула цо чияс живго хвелалде цебе живго божарав чи вихьизавиялде. Щиб гьабизе вихьизавулев? Жив хун хадусала жиндирго лъималазул тӀалаб гьабизе. Гьединго дица нахъе гьабун тараб васият билълъанхъизабизеги. Жинда ратанани налъаби рецӀизеги, цӀунизе кьураб жо батанани, гьеб бетӀергьабазухъе нахъ буссинабизеги, гьединал жал тӀоритӀизе вихьизавулев чи вукӀуна васиюн. Гьединлъидал васиюн абула жинца хварасул бакӀалдаги чӀун, гьесул лъималазул тӀалаб гьабулев чиясул ратанани гъосул налъаби рецӀулев, цӀунизе кьурал вадигӀатал бетӀергьабазухъе щвезарулев ва цогидал гьезда релълъарал ишал тӀуразарулев чиясда абула васиюн абун. Васиюн вихьизави жиндир аслуялда суннатаб жо буго. Васият тӀубазабе дуца абун, гьаб дица рехсаращинаб жо билълъанхъизабе абун, чи вихьизавизе аслу суннатаб жо буго гъолъула. Амма цо-цо гьеб тӀалъулеб бакӀалги руго. Цо-цо тӀалъулеб бакӀалги руго гьел. Масала, цо чияс живго холеб мехалъ, гӀисин лъимал нахъе толел ругонани, гьезие валилъи гьабизе бажарулев, гьезул кӀудияв эменги нахъе гьечӀунани, гьезие нахъе толеб боцӀудасан фасикъас, хиянатав чияс квер тӀадлъиялде хӀинкъи бугонани, гьеб мехалъ васиюн вихьизавизе тӀадаб буго. Бажурияс гьедин суннатаб бугинги абун буго. Гьединго васиюн вихьизавизе тӀадаб буго холев чияс жиндирго кьезе кколел яги жиндие кьезе кколеб налъаби ратанани, жив хвеялдалъун гьел тӀурачӀого хутӀиялда хӀинкъиги бугонани. Нахъе тарал лъимал гӀадада хвеялде, гьезие зарал ккеялде хӀинкъи бугонаниги, божарав чи васиюнлъун гьавизе тӀадаб буго гьеб мехалъ. Васиюн вихьизавиялъул пайда щибин абунани, гьелда гӀадамал хӀажалъиги, гьелдалъун гӀадамазул маслихӀат хӀакълъулеб букӀинги буго. Цо-цо инсан хвалиде гӀагарлъула, гьесдаги цогидал гӀадамаздаги гьоркьоб гӀарцул, дармил, къотӀи-къаял хурхинал рукӀаго. Ялъунани холев чиясда тӀад налъаби рукӀине бегьула, живго хун хадусала цогияс тӀубазабизе бокьарал. Цо-цо мехалъ холев чияс жалго жидецаго тӀуразе рес гьечӀел лъимал нахъеги тезе бегьула, гӀисин лъимал. Гьедин бугонани, гьел ишал тӀаде росулев чи вихьизавичӀого чара гьечӀеб жо буго. Гьединлъидал исламалъ васиюн гьави бегьулеб, хӀатта гьабизе кколеб ишлъун бихьизабуна. Гьанже гьабун гӀолагечӀо гьанже гъосие васиюн кинав чи бегьулев, кинав чи бегьуларели гъосие ругел шартӀалги руго. Васиюнас тӀуразе кколел тӀалабал церехун нилъеца бицана. Кколеб куцалъ гьел тӀалабал тӀуразаризе кканани, васиюнлъун вихьизавурав чиясе чара гьечӀого гьал хадур рехсарал шартӀал къваригӀуна. ТӀоцесеб иргалда гьев чи балугъав, гӀакъилавлъун вукӀине ккола. Щай абунани, балугъавги гӀакъилавги гьечӀев чи гьев ккола цогидас жиндирго тӀалаб гьабизе кколев чи, гьединав чияс цогидазулги тӀалаб кинха гьабилеб? КӀиабилевги гьев чи вукӀине ккола узданав чи. Лъабабилевги гьев чи бусурманавлъун вукӀине ккола. Капурчи васиюнлъун вихьизавизе бегьуларо, амма зимияс зимияв васиюнлъун гьавизе бегьула. Зимияв абулаха, бусурбабигун ракълилал къотӀиялда вугев ягьудияв вукӀа, насранияв вукӀа, цогияв диналъул чиясда. Гьанже ункъабилеб, гьев чи гӀадилав вукӀине ккола, дуца васияталда тӀад вихьизавулев чи гӀадилав вукӀине ккола, фасикъав ав чӀахӀиял мунагьал гьаруларев, ялъунани гӀисинал мунагьазда даимлъуларев чи васиюнлъун вихьизавизе бегьула. Даимлъулев вугонани, гьелъул гӀаксалда вихьизавизеги бегьуларо. Васиюнлъун вихьизави божилъи гьаби ккола, хӀарамлъиялде даимлъулев чиясда божи букӀунарелъул. Гьев чи жиндалъун васият гьабураб, жинца гьабизе бихьизабураб иш гьабизе лъалев, гьеб гьабун бажарулев чиги вукӀине ккола, гьебги буго гьелъие шартӀ. Гьанже кинаха бажарулев? Херлъун, жиндир гӀумру цӀикӀкӀун букӀун, жиндир цо гӀакълу-тадбир хадур гъоларев вукӀуна гъодинав чи, гьединав чиги васиялъун вихьизавизе бегьуларо. ГӀантав вугонанигиха, яги цо херлъун заман ун, гьеб бугон гьениги бегьуларо. Бевцав чиги бегьула васинлъун вихьизавизе, гьесие рес бугелъул цоги чиги вакил гьавун, гьесдалъун васият тӀубазабизе. Гьединго чӀужугӀаданги васинлъун йихьизайизе бегьула. Гьев чи жинда божи гьабизе бегьулев чи вукӀине ккола, цоги шартӀ буго гьев. Божи гьабизе бегьулев. Хадусеги шартӀ буго. Жинца васият гьабурав чи хун хадусала жинца тӀалаб гьабизе кколел чагӀаздехун васиюнасул тушманлъи букӀунгутӀи. Гьединав чиги вукӀине ккола. Гьал рехсарал шартӀал рукӀин хал гьабула, жинца васият гьабурав чи хвараб къоялъ васият гьабураб гӀужалъ гуро. Гьаб заманаялда цо-цо гӀадамаз васиюналлъун рихьизарулел руго фасикъал, мунагьал гьарулел, шаргӀияб куцалда васият билълъанхъизабизе лъаларел чагӀи, дагьа-макъаб гӀагарлъи бугиланги абун, гьезги хварасул тарика цебеса цебе ккун хадуса хадуб ккезабичӀого, гӀадат хӀисабалда малъа-малъараб бакӀалде харж гьабулеги буго. Гьединлъидал хварасда тӀад ругел хӀукъукъалги, Аллагьасул ратаниги, гӀадамазул ратаниги, хварасда тӀад хутӀулел руго гьел васиюнал гьединаллъун рихьизариялдалъун. Хварав вугонаниги, гӀагарав вугонаниги, гьединав фасикъав, мекъаб-тӀекъаб рахъалдехун дуда буссинабизе, тарика буссинабулелъе лъалев васияв чи вугонани, васияв чи, гьединав чи вихьизавизе хӀарамлъула нилъее. КигӀан гӀагарав вугонаниги. КъваригӀунев вуго гӀадилав чи, гьезулги гӀалимав чи вугонани, гьебги лъикӀ буго. Жинда гӀелмуги лъалев, щиб бегьулеб, бегьулареб лъалев чи вугонани, гьебги лъикӀ буго. Васиюнасдаги, васиюналдаги вихьизавиялда хурхарал цо-цо ахӀкамазул баян. Васиюнасе ихтияр гьечӀо цоги чи васиялъун вихьизавизе. Жив васиялъун вуго, жинца цоги чи вихьизавизе ихтияр гьечӀо, щайин абунани, холес гьев тӀаса вищун вугелъул. Амма холев чияс васиюнасда цоги чи вакил гьавизеги васиюнлъун вихьизавизе бегьулин абунани, гьеб мехалъ бегьула. Дуца духъа бажаричӀони цоги чиги вихьизавин абун вугонани, гьедин бегьулаха. Васиюнлъун вихьизавулев чиясе заман цӀазеги шартӀ гьабизе бегьула. Масала, мун дир васиюн вуго дир вас балугълъизегӀан абун, ялъунани дир вац сапаралдасан тӀадвуссинегӀан абун. КӀиго чи васиюн вихьизавунани, щивасе хасаб ишги бихьизабичӀунани, кӀиялго цадахъ ургъун тӀубазеги ккола кинабго жо. Амма нужер кӀиязулго щивав дир васиюн вугоян абунани, гьеб мехалъ щивасе ихтияр буго жиндицаго васият тӀубазабизеги. Васиюнлъун гьавиялъун къотӀи кӀиябго рахъалъ дурусаб къотӀи ккола, ай, гьеб тӀалъулеб къотӀи ккола тӀубазабизе. Гьединлъидал жинца цо чи васиюнлъун вихьизавурав чиясе ихтияр буго бокьараб гӀужалъ гьев чи васиянлъуласан ватӀа гьавизеги. Живго васиюнасе ихтиярги буго бокьараб гӀужалъ васияталсан къватӀив вахъинеги. Амма жив жидеде тӀаде васиюнлъун вихьизавурав ятимзабазул боцӀи залимас кквеялда хӀинкъи бугонани, дун васияв вихьизавун вуго, дин нахъе ине бокьун буго. Гьанже дун вихьизавурав чиясул боцӀи, лъималазул бесдал лъималги руго, гъозул боцӀи цо залимав, фасикъав, мекъав рахъалдехун ине бугин хӀинкъи бугонани, гьесие ихтияр гьечӀо, дие ихтияр гьечӀо, дие бокьараб жоги гьабун, дун васиюнлъун вукӀинарин абун нахъе ине. ГӀисин лъималазул тӀалаб гьабизе цоги чи васиюнлъун вихьизавулев вугонани, гьелъие ихтияр гӀоларо гьезул валийлъун вукӀун кӀудияв эмен гӀадинав чиясул гуронани. Инсулги ихтияр гьечӀо кӀудияв эменги цеве вукӀаго, жиндир лъималазул тӀалаб гьабизе цоги чи васиялъун вихьизавизе. Холеб мехалъ бусурманчиясе рекъараб буго рукъалъул агьлу-хъизамалда, гьудул-гьалмагълъиялда васият гьабизеги. Кин гьабила гъос васият? Исламалъул нухалдасан таруге, Аллагьасукьа хӀинкъа, хӀарамаб рехун те, агьлу-суннат вал жамагӀатккун рукӀа, дун хун хадусала сабруги гьабе, гьумер хъарсун, рас бетӀун, гурде бихъун, гӀодун, чӀичӀидун дида хадур магӀабиги гьаруге, дида хадуб гьабулебщинаб жо шаргӀалда борцун, гӀалимзабазда гьикъунги гьабе, хӀакъав устарас малъухъеги хьваде, лъикӀалдехун гьудуллъиги гьабе, квешалги рехун те, ахират кӀочон таразул цадахъги вукӀунге. Ай кинабниги бугун шаргӀалда рекъарабщинаб лъикӀаб жо гьабе абун жиндир агьлу-хъизамалдехун васият гьабе, гьединго хӀарамабщинаб жоялдасанги рикӀкӀалъе, исламалда жанир ругел бидгӀабаздасанги рикӀкӀалъе абун гьагъадинал нилъго, Аллагьасул рахъалдасан гӀадамасе вагӀза-насихӀат гӀадинги букӀуни, Аллагьасул рахъалдаса ажру-кириги букӀунеб жо васиятлъун гьабизе суннатаб буго, хириябги буго. Жакъа гьалдалъун тана. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.